Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Уагъд ӕрцыд парламенты радон сесси, цы фарстытыл уынаффӕ кодтой депутаттӕ. Куыд бахъахъхъӕнӕм нӕхи ӕмӕ не ввахс адӕмы вирусон низтӕй, дохтыртӕ фӕдзӕхсынц ӕмбӕстӕгты. Сӕрмагонд технологимӕ гӕсгӕ арӕзт ирон сӕн продукци дунеон ӕмвӕзады базарадмӕ рахиздзӕнис ӕви нӕ? Хуссар Ирыстоны гимн паддзахадон комплексон нысанмӕ здӕхт программӕ ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытыл уынаффӕ цыд нӕ парламенты радон сессийы. Депутаттӕ растыл банымадтой къорд законопроекты. Сессийы куысты хӕд райста нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ дӕр. Уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны парламенты дӕсӕм сессийы фыццаг рабадт. Боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд фондз фарсты. Фыццаг уыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон гимны фӕдыл Конституцион законы проект. Закондзинад, законад ӕмӕ бынӕттон разамынды фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Тедеты Нона йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, ахсджиаг у ӕппӕт ахуырадон уагдӕтты ӕмӕ организациты алы цытджын мадзалы рӕстӕджы дӕр республикӕйы гимн ӕххӕст кӕнын. Герб, тырыса ӕмӕ гимн сты сӕйраг паддзахадон символтӕ. Гимны ныхӕстӕ дзурӕг сты паддзахадӕн йӕхиуыл, цы политикӕ уадзы, ууыл, йӕ мидӕггагон скондыл ӕнгом ӕмӕ разӕнгард кӕны паддзахады цӕрӕг ӕмбӕстӕгты. Уымӕ гӕсгӕ гимны ныхӕстӕ зонын хӕсджын у республикӕйы алкӕцы цӕрӕг дӕр. Афтӕ ма Тедеты Нона йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, иуӕй-иу цауты рӕстӕджы бар ис гимнӕй ӕрмӕстдӕр иу хай сӕххӕст кӕнын. В проекте Конституционного закона о государственном гимне Предлагается установить, что государственный гимн Республики Южная Осетия, чтобы он исполнялся в общеобразовательных организациях и профессиональных образовательных организациях во время проводимых торжественных мероприятий, посвященных государственным и иным праздникам. Законопроектом предлагается обязательное использование государственного гимна при открытии памятников и памятных знаков. Также в законопроект допускается возможность частичного использования государственного гимна. Это один куплет и один припев. И, кроме того, проектом предлагается установить ответственность за нарушение порядка использования государственного гимна в соответствии с действующим законодательством. Хъӕлӕсӕппӕрсты фӕстиуӕгӕн ацы закъон ист ӕрцыд ӕмхъӕлӕсӕй. Депутаттӕ ма растыл банымадтой Донецкы ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты парламенттимӕ ӕмкуысткӕнынад ӕмӕ хӕлардзинады фӕдыл развӕлгъау бафысгӕ бадзырдтытӕ. В ходе визита донецкой делегации мы подписали с ними до этого меморандум о сотрудничестве, который предполагал, что такое соглашение будет подписано. Это стандартный текст, который, как обычно, предлагается к подписанию. Разумеется, могут быть какие-то дополнительные изменения, незначительные, абсолютно не, кардинально не меняющие общую концепцию этого договора. Договор подписывать надо. Разумеется, после подписания межгосударственного договора парламент должен и обязан поддержать для того, чтобы сотрудничество развивалось абсолютно во всех сферах. У нас очень много возможностей извлечь из этого любую, в том числе и экономическую пользу. Парламенты депутаттӕ ма хорзыл банымадтой Хуссар Ирыстоны парламент ӕмӕ Сириаг Арабаг Республикӕйы Адӕмон Советы ӕхсӕн ӕмкуысткӕнынады фӕдыл ӕппынӕдзух архайӕг хӕлардзинады къорд саразыны фӕдыл бадзырд ӕмӕ ӕмхъӕлӕсӕй сразы сты йӕ номхыгъдимӕ. Уый сконды сты ӕддагон политикӕ ӕмӕ ӕхсӕнпарламентон бастдзинады фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Коцты Игорь, депутаттӕ Хуыбиаты Альберт, Касаты Ацӕмӕз ӕмӕ Гуезерты Арсен. Растыл ма нымад ӕрцыд паддзахадон комплексон нысанмӕздӕхт программӕ 2019 2022 азты Хуссар Ирыстоны кадрты фӕсауӕрц бацӕттӕ кӕныны фӕдыл проект дӕр. Гобозтагонд Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомыладмӕ хъусдард аздахӕн ахӕм у йӕ сӕйраг нысан 2007 азы ис сӕрмагонд программӕйӕн. Уый фӕдыл абон ныхас цыд хицауады радон рабадты дӕр. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик йӕ раныхасы банысан кодта программӕйы актуалон ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдзинад. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Чертхъуты Регинӕ. Хуссар Ирыстоны ӕххӕст цӕуы 2007 2011 азты Хуссар Ирыстоны рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады фӕдыл паддзахадон комплексон нысанмӕздӕхт программӕ. Фыццаг хатт программӕ арӕзт ӕрцыд 2011 азы. Ацы хъуыддагӕн фӕстаг рӕстӕджы ахъазгӕнӕг уыдысты бирӕ фактортӕ. Ӕхсӕнад афтӕ тынг фӕивта ӕмӕ йӕхӕдӕг ӕрдомдта монон цардмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын. Адӕм ӕндӕрхуызон аргъ кӕнын райдыдтой удыхъӕды хъӕздыгдзинӕдтӕн. Рӕстӕджы цыдимӕ уавӕр кодта мӕгуыраудӕр. Фӕстӕмӕ алӕууыдысты ӕгъдау ӕмӕ фарн, фесӕфт бинонты ӕмӕ скъолайы хсӕн бастдзинад дӕр. Уымӕ гӕсгӕ программӕйы сӕйраг нысан ссис рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылад сног кӕнын. Каждое ведомство представили свои отчеты о проделанной работе по 2017-2018 году. Ну, считаем, что Министерство образования почти на процентов 80 исполнили те мероприятия, которые там были прописаны. В том числе вот такие прекрасные мероприятия, как мой вклад в становление республики. То есть здесь они проводили акции, в том числе экологические акции, когда детей вывозили очищать территории там вокруг памятников, вокруг исторических наших мест, родников. Ну, это детей, наверное, приобщает к тому, что то, что есть вокруг нас, это надо сохранить. Программӕйы ис бирӕ мадзӕлттӕ, кӕцыты нысан у сывӕллӕтты монон хъомылад фӕхуыздӕр кӕнын. Уыдон нымӕцы алыхуызон мадзӕлттӕ ӕмӕ конкурстӕ уадзын, ӕрмӕджытӕ ӕрӕмбырд кӕнын ӕмӕ сӕ мыхуыры рауадзын, кӕцыты дзырд цӕудзӕн ирон адӕмы национ ӕгъдӕутты фӕдыл, Ирыстоны историйыл. Арӕзт цӕудзысты историон, патриотикон ӕмӕ этнографион къуымтӕ, музейтӕ. Программа, которая была принята, вторая программа по 17-19 годам, там эти вещи прописаны. Другое дело, как они исполняются и какой эффект. Я математик, мне всегда нужен конечный результат. Вот что из этого получится. Поэтому вот на недавнем совещании было отмечено, чтобы эта работа должна проводиться от сердца. Не просто, вот я же говорю, программы. Для этого в программе вот прописаны там издания методических пособий для преподавателей, чтобы они работали по каким-то, я не скажу о том, что преподаватели не знают традиции осетинские, но работа должна быть поставлена системно. То есть не разовые это мероприятия, это ежедневная работа. Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ программӕ адарддӕр кӕндзысты 2023 азты дӕр. Уый тыххӕй йыл хъуамӕ кусын райдайой ныридӕгӕн. Хицауады сӕрдары ныхӕстӕм гӕсгӕ хорз уаид программӕ реализаци кӕныны хъуыддаджы хайад куы райсиккой ӕхсӕнадон организацитӕ ӕмӕ ныййарджыты комитеттӕ дӕр. Программа необходима, но я еще раз повторяю, самое главное – результат вот этой программы. И хотелось бы, чтобы в этой программе участвовало не только Министерство образования, культура, там, Комитет молодежи. Вот на недавнем совещании отмечал, что Комитет молодежи что-то в стороне от всех этих мероприятий. Вот образование проводит какие-то мероприятия, университет, там, культура, а комитет молодежи как-то остается в стороне. И было поручено представителю комитета, чтобы они представили свои предложения. Сейчас формируется новая программа. Я хочу, чтобы в этой программе участвовали не только, вот я же говорю, Министерство образования, но и пускай, если у родителей, у родительских комитетов есть какие-то предложения, пускай эти предложения представит Министерство образования. Пухаты Эрик йӕ хъуыды аздӕхта, зӕгъгӕ, программӕ у актуалон, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕмӕ хъӕуы сыххӕст кӕнын. Национ идеяйы сӕйраг хӕстӕй сӕ иу рӕзгӕ фӕлтӕры фидӕнӕн хорз уавӕртӕ саразын. Уымӕ гӕсгӕ ахсджиаг у ацы программӕйӕн иууыл хуыздӕр вариант саразын. Уый тыххӕй бакондӕуыд егъау куыст, фӕлӕ нын нырма саразинаг бирӕ ис, банысан кодта нӕ хицауады сӕрдар. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Нӕ хицауады сӕрдар Пухаты Эрикы бахӕсмӕ гӕсгӕ автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитет Ручъы тоннелы цӕгат порталмӕ арвыста техникӕ сӕ цӕгаттаг коллегӕтӕн баххуыс кӕныны нысанӕн. Уый тыххӕй бадзырдтой нӕ республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты министр ӕмӕ фӕндагон ӕмӕ зӕйты ныхмӕ службӕты къухдариуӕггӕнджыты фембӕлды рӕстӕджы. Вчера же дал поручение Турэкспострою, чтобы ночью перегнать трактор, этот бульдозер, до Хемульта, чтобы его потом перевести на северный портал. Они это проделали. По договоренности, значит, с Минтрансом России, представителем Минтранса России по Северному Кавказу Черменом Губаевым и начальником отряда противолавинной службы гидромета России Асланом Дзугаевым мы посовещались именно на месте наиболее опасном для передвижения и пришли к выводу к такому, что тяжелая техника, которая у них есть в наличии, значит, она находится на северной стороне от данного участка, и чтобы его продвинуть в наиболее такой участок, где понадобится техника тяжелая, ее будет проблематично, потому что там проложили узкую дорогу для перехода противолавинной службы, чтобы обстрелять лавинные очаги. И вследствие этого было принято решение нами троими, что с юго-осетинской стороны мы им поможем и перебросим туда тяжелую технику в виде гусеничного бульдозера, который будет расчищать именно те большие лавины, которые вы вчера увидели. Это лавина высотой в 12 метров и шириной где-то до 100 метров. Это состоит из очень плотного слоя снега, в виде льда, снега, и именно та техника, которая находилась, не могла справиться с этой лавиной. Техника уже сегодня работает там. Удалось прочистить уже какой-то участок дороги. Они своей техникой, наши североосетинские коллеги, прочищают остальное полотно Транскама, которое тоже представляло опасность. Я думаю, что в скором времени мы сможем добиться того, чтобы Транскам функционировал в обычном режиме. То есть расширим дорогу. Сегодня тоже производился обстрел лавин. Ныртӕккӕ нӕм уӕлвӕткон уавӕрты министрады пресс-службӕ куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй Транскам автомобилон фӕндагыл ногӕй зӕй кӕй рацыд, уымӕ гӕсгӕ абон гом не рцӕудзӕнис. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Профилактикон мадзӕлттӕ райсыны стӕй афоныл медицинон службӕтӕм бахатын. Алыхуызон вирусон хӕцгӕ низтӕ уазал рӕстӕджы бӕрӕг кӕй фӕфылдӕр вӕййынц, уымӕ гӕсгӕ не мбӕстӕгты фӕдзӕхсынц дохтыртӕ. Ныртӕккӕ нӕ республикӕйы цас адӕм ис рынчын, стӕй хи бахъахъхъӕныны нысанӕн цы мадзӕлттӕ хъӕуы райсын, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕ. Зымӕгон рӕстӕджы респираторон вирусон инфекци апарахат диссаг нӕу. Афӕдз ацы рӕстӕджы фӕрынчын вӕййы бирӕ адӕм. Нӕ республикӕйы ацы уавӕры фӕдыл дзургӕ банысан кӕнын хъӕуы, уый кӕй ис нормӕйы фӕлгӕтты. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ, не мбӕстӕгтӕ ис рынчынтӕ, фӕлӕ сӕ нымӕц нормӕйӕ фылдӕр нӕу. По обращениям от населения особо опасных никаких заболеваний не зафиксировано. Ну, как обычно, сезонная какая-то уровень, значит, заболеваемости, он отмечается, конечно, невысокий. Ничего за рамки не выходит. У нас примерно, если по числам назвать, то ну, в неделю примерно 40-45 человек. Бывает в день по-разному обращаемость, да, и выявляем ОРЗ. Это и 12 человек, может быть, и 17, но в целом у нас пороги не превышены. Цӕмӕй вирус ма парахат кӕна, уый тыххӕй ӕххӕст кӕнын хъӕуы профилактикон мадзӕлттӕ. Дохтыртӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, фыццаджыдӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у къухтӕ арӕхдӕр ӕхсын, уӕд вирус организмы нӕ бахаудзӕн улӕфӕн органтыл. Фӕлӕ адӕймагӕн куысты кӕнӕ хӕдзары рынчынимӕ контакт куы уа, уӕд ахсджиаг у уыимӕ дистанци хъахъхъӕнын ӕмӕ маскӕтӕ дарын. Махӕй бирӕтӕ сахуыр сты хӕцгӕ низтӕн къӕхтыл лӕугӕйӕ хос кӕнын. Бирӕтӕ рынчынӕй фӕцӕуынц куыстмӕ, афтӕмӕй вазыгджындӕр кӕнынц сӕ уавӕр ӕмӕ гӕнӕн ис, ацы хъуыддаг ӕркӕна мӕгуырау фӕстиуджытӕм. Тӕссаг ма у ӕндӕр адӕймӕгтыл куы бахӕцын кӕной ӕмӕ афтӕмӕй куы апарахат уа эпидеми. То есть у нас есть такой момент, что вот эти самопожертвования, что человек идет больной на работу, нет, мне надо выйти на работу, и он и себе жизнь усложняет. Это очень эгоистично. Я понимаю, что да, пропускать никому не хочется, но ты же ходячий источник инфекции, то есть с одним кашлем, с одним чихом распространяется столько микроорганизмов и столько вирусов, да, что это вот если вот засветить, то это красная очаговая точка, конечно. Если бы этого не было, то у нас цифры были бы намного спокойнее. Афтӕ ма бирӕтӕ сӕхицӕн фӕхос кӕнынц сӕхӕдӕг ӕмӕ фӕпайда кӕнынц реклама кӕй кӕнынц, уыцы хостӕй. Фӕлӕ ацы хъуыддагӕн аразӕн ницы хуызы ис. Низы фыццаг симптомты фӕстӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у хӕдзармӕ фадыгон дохтырмӕ фӕдзурын. Ӕрмӕстдӕр уый хъуамӕ радта ӕмбӕлон рекомендацитӕ ӕмӕ рынчынӕн рафысса, цы хостӕ хъӕуынц, уыдон. Что касается противовирусных препаратов, то лучше их тоже самому не назначать. Я даже не буду пока что называть наименования, ввиду того, что некоторые пациенты начинают лечиться сами. Сывӕллӕтты поликлиникӕйы дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕ хъус дарынц уавӕрмӕ, аразынц мониторинг. Дохтыртӕ нын куыд загътой, афтӕмӕй тыхсынӕн аххосӕгтӕ нӕй, фӕлӕ уӕддӕр ныййарджытӕ хӕсджын сты, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕм сӕ хъус лӕмбынӕгдӕр дарой. Скъолаты сывӕллонмӕ чысылдӕр сӕ зӕрдӕ куы фехсайы, уӕд медперсонал хӕсджын сты хӕдзармӕ арвитын. Находимся в предэпидемиологическом таком взвешенном состоянии. Ожидается эпидемия гриппа. Обычно он приходится на конец января, в начале февраля. Поэтому у нас настороженность номер, как говорится, один. Вот. Дети болеют. Сказать, что идет рост заболевания, пока нету такого. Очень строго все сотрудники нацелены на то, чтобы больных детей в садики, в школы не приводили. По садикам могу сказать с уверенностью, что там утром при входе стоит заведующая медсестра. И если есть какие-то признаки ОРВИ или гриппа, то ребенка отправляют домой, чтобы не было дальнейшей эпидемии по садику. А так вот этот предел, из-за которого можно было бы, допустим, закрыть одну группу или садик, у нас не перешагнули мы еще пока, слава богу. По школам вообще этот показатель очень довольно-таки низкий, я имею в виду заболеваемости. Поэтому мы все работаем в штатном режиме, все у нас пока под контролем. Что касается дезинфекции, связанной вот с этой обстановкой эпидемиологической, то по школам медсестры перебинтовывают входные ручки, то есть там, где больше всех вот этих касаний дверных ручек, и дезинфицируют специальными растворами, чтобы через вот эти моменты тоже как-то обезопасить распространение инфекции по школе. Сабидӕтты уавӕрыл дзургӕйӕ банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ сӕ цалдӕры ныридӕгӕн ист кӕй ӕрцыдысты ӕмбӕлон мадзӕлттӕ, фӕлӕ разыны ахӕм ныййарджытӕ, кӕцытӕ сӕ рынчын сывӕллӕтты уӕддӕр ӕрбакӕнынц ардӕм. Бывают, конечно, случаи, но мы их выявляем. Естественно, мы с этим боремся, потому что в каждом дошкольном учреждении есть такие родители, которые, как бы, да, несерьезно относятся к этой проблеме. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг профилактикон мадзӕлттӕ саразын афоныл медицинон службӕтӕм бахатын фадат дӕттынц респираторон вирусон инфекцийы хи бахизынӕн ӕмӕ уыцы домӕнтӕ сты дырысӕй ӕххӕсткӕнинаг. Козаты Дзерассӕ, Багаты Азиз, информацион рауагъта абон. Хъахъхъӕд цӕудзысты паддзахадон стандарттӕ ӕмӕ ӕппӕт законы домӕнтӕ. Ӕввахс рӕстӕджы куыд не мбӕстӕгтӕ, афтӕ Уӕрӕсейы Федерацийы цӕрджытӕн дӕр фадат уыдзӕнис ирон сӕн ацаходынӕн. Нӕ горӕты консервуадзӕн заводы территорийыл уагъд цӕуынц хицӕн сӕны хуызтӕ. Ардӕм абон фӕуазӕг нӕ исӕн къорд ӕмӕ бынаты базонгӕ продукци уадзыны сусӕгдзинӕдтимӕ. Къуындӕг бӕрндзинады ӕхсӕнад сӕнуадзӕн завод «Ирон сӕн» йӕ куыст кӕны Цхинвалы консервтӕ уадзӕн заводы территорийыл. Ам продукци уагъд цӕуы Уӕрӕсейы куыстуӕтты фӕлтӕрддзинад ӕмӕ технологитӕ хынцгӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бынӕттон регионы традицитӕм гӕсгӕ. Рауадзгӕ продукци фыццаг рады дӕр реализацигонд цӕудзӕн Уӕрӕсейы, фӕлӕ сӕн уӕй цӕудзӕн бынаты дӕр, лицензи сыл лӕвӕрд куыддӕр ӕрцӕуа, уый фӕстӕ. Сур урс ӕмӕ ӕрдӕг адджын сӕны хуызты фыццаг парти уагъд ӕрцыд ацӕугӕ азы дыууын фыццӕгӕм декабры ӕмӕ йӕ ныр цӕттӕ кӕнынц Уӕрӕсемӕ аласынмӕ. Сӕн рауадзынӕн хомыс ласынц Молдави ӕмӕ Хъырымӕй. Сӕнуадзӕн хохсахаты мидӕг уадзы 2500 сменӕйы та астӕуккаг нымадӕй 10 000 бутлайы. На данный момент на предприятии задействовано около 25 человек рабочих, плюс привлеченные специалисты. В дальнейшем планируется расширение производства. Это коньячная линия и производство коньячных дистиллятов. Сорта винограда мы используем на данный момент Каберне, Мерло, Савиньон Блан и Шираз. Заводӕн ис йӕхи сӕрмагонд лаборатори, цыран анализ аразынц, сӕн цы рмӕджытӕй аразынц, уыдонӕн. Ӕппӕт дӕр бӕрӕг кӕнынц паддзахадон стандарттӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы законы домӕнтӕ ӕмӕ нормативтӕм гӕсгӕ. Бӕрӕг ма кӕнынц доны гъӕд ӕмӕ ӕууӕлтӕ дӕр. Рауадзгӕ продукци гуырахст куыд фылдӕр кӕны, афтӕ фӕфылдӕр уыдзӕн кусджыты нымӕц дӕр ӕмӕ уыдзысты 100-ӕй 150 адӕймаджы бӕрц. Мы засадили также виноградники в селе Приз. Уже в данный момент посажено 10 гектар. Там засажены виноградники сортов Мерло, Каберне, Рислинг и Савиньон. Два белых сорта, два красных сорта. В дальнейшем мы планируем засадить еще землю. Мы взяли уже в аренду, оформляем тоже документы, уже последние там стадии завершения. И будем дальше развивать посадку виноградников и расширять производство. Алексей Цапаев ма йӕ ныхасмӕ куыд бафтыдта, уымӕ гӕсгӕ 11 февралы Уӕрӕсейы уагъд цӕудзӕн сӕнты равдыст, цыран ӕрӕмбырдуӕвджытӕн фадат уыдзӕн ирон сӕны ад дӕр фенынӕн. Ацы хъуыддаг къуындӕг бӕрдзинад ӕхсӕнад сӕнуадзӕн завод Ирон сӕнӕн ахъаз фӕуыдзӕн дунейон ӕмвӕзады базарадмӕ рахизынӕн. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Хуссарирыстойнаг теннисисттӕ Бекъойты Эдвард, Кокойты Аманда ӕмӕ Джиголаты Диана систы Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионаты бронзӕйон призертӕ. Уый тыххӕй нын фехъусын кодта тренер Джиоты Мириан. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уый тынг хорз бӕрӕггӕнӕн у нӕ спортсментӕн, кӕцытӕ архайдтой Цӕгат Ирыстоны Аланийы командӕты сконды. Раздӕр нӕлгоймӕгты ӕмӕ сылгоймӕгты командӕтӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионаты иу рӕстӕджы ӕртыккаг бынӕттӕ никуыма бацахстой, банысан кодта Джиоты Мириан. Спортсментӕ бацӕттӕ кодтой Джиоты Мириан ӕмӕ Уалыты Иринӕ. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм донӕртыккӕгӕм январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 2 градус уазал. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 7 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 3 градус уазал. Ивгӕ уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.